Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko twayandikiwe na Luka Mweranda. Ku munsi ugira gatatu kuva aho Yezu apfiriye, abigishwa babiri baja mu gisagara citwa Emawusi. Kuva i Yeruzalemu n'urugendo rw'isaha zibiri. Bagenda baraganira ivyari vyabaye vyose, bakaganira kandi bongera baharira. Yezu wenyene arabegera ngo bafatanye akayira, ariko amaso yabo ntiyashobora kumumenya. Arababaza ati, ivyo mugenda muravugana n'ibiki? Barahagarara bijiriwe. Umwe muri bo yitwa Kleofasi aramwishura ati, niwe Musa uciye i Yeruzalemu utazi ivyabaye muri iyi minsi? Nawe ati, vy'ibiki? Bati, ivya Yezu w'i Nazareti, yari umuhanuzi yakura bose mu kuvuga no mu gukora imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Abakuru b'abasaserdoti n'abashingantahe bacu baramuguze, bamucira ugupfa, bagira ko bamubamba ku musaraba. Ariko tweho twari twizigiye ko ari we yari gucungura Isirayeli. None bukeye gatatu ivyo bintu bibaye, hari abagore bamwe mu bacu bahoze ku ruhafu kare baje kudutera ubwoba. Ntibabonye ikiziga ciwe, yamara baje kutubwira ko babonye abamarayika bababariye ko ari muzima. Bamwe nabo mu bagenzi bacu bagiye ku ruhafu basanga bimeze nk'uko abagore babivuze, ariko we ntibamubonye. Yezu rero arababwira ati, mwabeburabwenge mwe, nta mutima mugira ngo mwemere ivyo abahanuzi bavuze? None ntikwari ko ngo Kristo arinda ayo magorwa yose kugira ngo ashikire ubuninahazwa bwiwe? Ahera rero kuri Musa ahitura abahanuzi bose, abasigurira ivyanditswe mu bitabo bimwerekeye. Begereye umuhana bajamwo, Yezu amera nk'ubandanya, ariko baramwinginga bashimitse bati, ngo tugumane ngaha burije n'izuba ryarenze. Araheza arabakurikira, avyagiye ku meza hamwe nabo, yakira umukate, arawuhezagira, arawumanyura, arawubahereza. Amaso yabo acarakanura, baramumenya, yamara buno nyene acaranyika. Baraheza baravugana bati, erega niho umutima wacu wari wuzuye urukundo aho twafatanya akayira, atubwira ivyanditse mu bitabo bitagatifu. Muri iyo saha nyene barahaguruka basubira i Yeruzalemu, basanga babandi 11 bakoranye n'abandi bagenzi babo bari kumwe. Bariko baravuga ngo n'ivy'ukuri umukama yazutse, yabonekeye Simoni. Nabo babiganira ivyo babonye mu nzira, n'ingene bamumenye aho yamanyura umukate. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Turabandanya twumviriza inkuru nziza ya Pasika. Mwumvise ingene iri jambo ry'Imana ritangura rivuga iyi nkuru nziza ngo ku munsi ugira gatatu aho Yezu apfiriye. Nukuvuga ahandi naho Yohana akagira ngo ku munsi wa mbere w'indwi. Bavuga umunsi umwe mbwa bakawuvuga kubiri, bakawuvuga gutandukanye. Aha ni vyabaye ku munsi Yezu azukirako. Ku munsi Yezu azukirako yarabonekeye abantu benshi cane. Nta rero mwumvise ukagoroba ababigishwa b'Emawusi bavuye ngo i Yeruzalemu, kuko bari bagiye batanguye kumva amakuru bati ngo yazutse. Baragenda mugabo ntibamubonye, ngo basubiye inyuma. Aba anyi Yezu abarindiriye ku nzira bariko barasubira inyuma iwabo. Yezu mu kubonekera abantu yazutse yabonekeye mu buryo bwinshi. Hari abo bahuriye ku ruhafu, hari abo yagiye arasanga hana hariya mu vyo barimwo, n'abigishwa b'Emawusi asanze ku nzira. Bakagenda barayaga,
batazi ko ari we mugabo, ngo uko abasigurira ijambo ry'Imana ngo bakumva buzuye amahoro, bakumva buzuye urukundo, bakumva umenga baguma uko basigurira niko bagira akanyamuneza, niko umenga hari ikintu cyo kiramurika gishasha, umuco uzana akanyamuneza muri uyo mwijima, nogira nti muri uko kwihebura barimwo kuvanze ibintu by'impari by'agapfungu ko kutamenya neza ibyabaye, kuko murazi yuko abagabo ntibashoka bemera rwose ibintu batabonye ibintu biboneka. Niko turemwe. Abantu b'abakenyezi hari igihe umenga akantu keza kabafashe kabakoze ku mutima, tugende. Abantu b'abagabo usanga twinda gushiramo ibiharuro byinshi, ubwo nibyo si ya majambo y'abagore. Ntibashoka bemera ubwo nyene, si uko ari bibi, oya, birafasha no kugira ngo n'uwihuse ashobore kuronka akaryo ko kugaruka kibwira ati by'ukuri ibyo nabonye n'ibyo canke kumbure nariko ndarota mpagaze. Ariko kandi umuntu ntiyoca ahera gusa ku byo yibaza ko ibiriho ko ari ibyo abona asigura mu bwenge. Hariho ibintu byinshi mbere tutabona biriho kandi biri mu buzima bwacu. Rero tuba tubivuga no mu kwemera ngo nemera Imana imwe rudende, ngo yaremye ijuru n'isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Nitwakoma turindira yo kumenga ukwemera ko kwama guca gushingira ku bintu biboneka ushobora gushira mu nsiguro z'ubwenge bw'umuntu bigahererayo. Hariho ibirengera ngaho, ariko naho birengera ngaho ikizo kumenyesha ko ari iby'Imana biza bigirira neza umuntu, biza bikuza urukundo muri we, biza bimugira intungane, biza bimushiramwo ingingo nziza igororotse yo kumva ko afise iteka kandi ko abayeho no kubwiteka ry'abandi. Ahandi ho iyo bije bitari uko umuntu acagira ati oya. Kuko na Yesu yarabitubwiye ngo igiti cyose ukimenyera ku vyamwa vyacu. Aha rero ni ukagoroba Yesu yiri warabonekera abantu bagenda barabibwirana, nubwo WhatsApp itari bwaboneke, inkuru nziza nk'iyo biragoye kuyigumizamo. Mwahuye Yesu ntibikunda kugumuri wa wundi. Murumvise yuko ngo batashe bwije, nabo nyene bamusavye bati burije gumana natwe. Burije batinya yuko yobandanya ari wenyene agahava ahura n'ingorane. Mugabo ni muri iryo joro nyene ngo bahejeje kubona ko ari Yesu, baribagira ko bwije. Uhava nabo nyene bahura n'ingorane, baciye basuye Yerusalemu urugendo rw'amasaha 2 n'amaguru. Ngira ngo aho bagize amasaha 2 kuko banagenda baharira batoshanya, unyaruka agira ati hari ikindi kintu ntwaye kiryoshe kandi aryoherewe nawe nyene. Ikintu c'amasaha 2 ushobora kukigira isaha 1 n'igice. Muze murabe iyo uri mu kintu kiryoshe gose kikuryoheye umenga umwanya uranyaruka. Iyo uri mu kintu naho kikuremereye umenga naho umwanya ntuva huri. Mugabo ni wa wundi. Hariho umwanya wo mu muzirikanyi n'umwanya w'ukuri wo hanze, ico bita le temps psychologique. Aba rero akanyamuneza karabuzuye, baciye basubira inyuma ngo bagenda aho bari basanzwe bazi ko bakunze gukoranira, basanga n'abandi niho bari, bose bariko barahanahana iyo nkuru nziza yuko Yesu yazutse bamubonye. Nabo nyene baca bashika bashiramwo témoignage yabo bati natwe twamubonye, twagiye kumenya by'ukuri ko twari kumwe nawe igihe atumanyuriye umukate. Ca kimenyetso cyo kuwa kane mweranda, ngo bagaca bakanguka bagaca bamumenya. Nogira nti aba babigishwa be Mawusi, igitangaje rero ico kimenyetso cyo kumanyura umukate ni ingene bagira Ukaristiya ico gihe. Nuko natwe tumanyura umukate, niho Yesu abahereye guca bamumenya. Bamumenye amanyuye umukate. Ni vyiza yuko igihe cyose tuje mu nkuka y'imisa
nubwo dukunze kuyizamwo abenshi umenga birahaye bicika akamenyero kuko uyizamwo iminsi yose, kwama uhakika ku gasabisho: Yezu mpasubire kukubona gushasha uko ushaka kunyereka, mpa gusubira kukumenya. Ashobora kubiguhera aho nyene, nk'uko ashobora kubiguhera hanze uri ku nzira ugenda, nk'uko ashobora kubiguhera uri ahandi hantu, kuko Yezu yazutse ari hose. Ikimenyamenya c'uko ari hose, muze mwumvirize neza izi nkuru zizuka ryiwe, ntaho batubwira bati ngo he baramubona ariko araza nguriye, oya, baza bisanga bari kumwe nawe. Ni ukuvuga mu bisanzwe ari kumwe nabo, gusa bahingabirano, hari ingabirano Yezu atanga agakura iki kintu c'umuntu umuntu asanzwe gituma adashobora kubona Imana, akamuha kugira kumubona. Nibi yabagiriye rero amanyuye umukate, nk'uko womenga Ukaristiya iza gukuraho ico kintu gituma tutamenya Yezu ingene ari mu buzima bwacu. Ukaristiya mugabo murabe, ni Ukaristiya ifatanye n'uko babanje gusigurirwa ijambo ry'Imana. Yezu ntiyabanje kurindira ati tuduge ku meza ndabamanyurira umukate hamace ndabasigurira ijambo ry'Imana. Muranumva cane cane abantu basengera hano kure maparuwasi ya ruguru, kazamva umukristo aje mu nkoka y'imisa, kuko avuye kure agasanga nk'iyo yarajemwo igeze kwihereza, agaca ashika yifatiraho, agaca afata ku yindi kurikira, agaca yumviriza igipande akagarukira hajya nyene yashitse iyindi ayisanzeho, agaca ataha ati imisa ndayihejeje. Kuba ari ugucurika ibintu, inkuka y'imisa. Aha muri iki gisomwa ca Yezu yereka abigisha b'ayo Emawusi, umenga yabagiriye imisa, abatwaye bwa mbere ku meza y'ijambo ry'Imana, arabasigurira. Aha tubasigurira ijambo ry'Imana ni ukugira ngo n'ubundi dutahure ingene Yezu ari we rupfunguruzo rudufasha gutahura ivyanditswe vyeranda vyose, atari ibintu vyo gusigura ngo duhaze umutwe wanyu nka teologiya dushobora kuja kwiga mu mashure twicaye mu ntebe z'ishure, mwigisha akazana amanote mugafata amanote, biratandukanye. Aha ni ugusigura, niko guca mu bwenge, ariko kukarondera kandi gushika mu mutima. Kuhosha gusanga umuntu asigura ibintu by'ijambo ry'Imana mugabo atari uko mu mutima wiwe bizana akanyamuneza n'urukundo rwo kumva yuko yobigendera, gashobora kubisigura nk'umuntu yavyize. Ntaba journaliste muhora mwumva bo muri za RFI no mu bindi binyamakuru bikomeye bispecialije mu bintu vya journalisme, mu madosiye y'ibintu religieux, gasanga barazi ibintu vy'Vatikano mbere gusunya n'abapatiri. Mugabo si kuzosanga agira ati ndagiye mwuka y'imisa nkende gupfukamira Yezu, mugabo umunsi abigusiguriye uko bamwigishije usanga umenga nta n'uwumurusha. Ariko Yezu abasigurira, ariko aranabaha nogira nti iyindi ngabirano yuko bimanuka mu mutima wabo, bagaheza bakagira ubundi bwenge bw'umutima w'ijambo ry'Imana. Atari ubwenge gusa bwo kumenya ingene bisigurika ingene bimeze, ariko hari kuva ku kungene bimeze bakaduganwa ku kungene biheza bigakora mu buzima bwabo. Igihe cyose dukurikira amajambo y'Imana, insiguro z'ijambo ry'Imana, ni vyiza ko canke inyigisho zose z'ijambo ry'Imana, gusaba mutima adufasha kumva akanyamuneza, mahoro, cane cane kumva ingene ubuzima bwacu bwonywana n'iryo jambo, twame tumusaba biduhe. Iyo ni yindi ngabire mutima atanga, ingabire mutima atanga. Ugasanga twese twumvise ijambo ry'Imana nga ukabona hari abasohotse wumva banezerewe bashashaye guca bagenda kurishira mu ngiro, abandi nabo kumva umenga bumvise umenga patiri avuga neza, arateramwo inkuru, bikagarukira ngaho, arafise ubwenge, kya muntu atsokuba yari igihanga mu kwiga.
mugabo ntivyarenzaho, ntaco bigiye gukora mu buzima bwawe, watangaye gusa ariko ntiwinjijwe mu kanyamuneza, mu buhigwe, muri uko kumva ijambo ry'Imana rikwegeranije gushasha, rikuvuye ahantu, rikumurikiye ukumva uti hariho ibintu ngiye guhindura, hariho ibintu ngiye kujanamwo gushasha na Yesu. Iyo ngabire y'ukumviriza gutya ijambo ry'Imana tuyisabe iyo abigishwa b'Emawusi baronse, kuko nabo nyene mu guharira barahera amajambo y'Imana bakayasigura, mugabo ntibaronse ako kanyamuneza k'ijambo, ubwo rukundo rw'ijambo ry'Imana biyumvisemwo Yesu ataraza wenyene ngo abisigure. Erega gabo ntitubashaka guharira amajambo y'Imana, ivy'Imana Yesu adahari. Gaca usanga mbere bamwe bashaka no kubiharira, nk'iyo ari abantu bahuye bavuye mu madini atandukanye, mwe wese akamanika agahuzu hajya nk'ushize Yesu ku ruhande ati Yesu ja ngaho tubanze tumenane mu vy'umutwe w'ijambo ry'Imana ngaho, bagaharira ugasanga udutsi twaturitse. Yesu si hara, ugasanga mbere kubera ubwishime buca buziramwo bagwiza umwijima, shetani kazi kabakorogamwo ikabasukamwo agapfumu. Ingabire yo kumenya kumviriza Yesu yazutse, ariko kandi aciye abadugana ku meza arabamanyurira umukate, umenga ni inkuka y'imisa Yesu abagiriye. Ijambo kuja ku meza y'ijambo ry'Imana akabasigurira, akabafungurira kuri iryo jambo, akabereka, hanyuma bakadugana ku meza y'Ukaristiya. Bahejeje shenguruke turashikanye, maze ko tuca tuja mu butumwa, nabo baciye bava ngaho basubira mu butumwa. Iyo bari bavuye Yerusalemu bashiriye ubutumwa abandi bigishwa kubaremesha, vy'ukuri ni muzima yazutse, twamubonye uko. Uyu munsi dusaba ingabirano yo kumenya guhura na Yesu mu nkuka y'imisa, tukama tuyivamwo twumva yuko hari ikintu tujanyemwo na Yesu, ko dushiriye inkuru nziza abigiriwe, abataramumenya canke abamumenye bariko barakekeranya mu bibazo ibi na biriya bishika mu buzima bw'umuntu. Mu gisomwa ca mbere nagomba tugaruke kuri iki gitangaza Petero na Yohani bakoze mu bubasha bwa Yesu Kristo yapfuye akazuka mu bapfuye, mu bubasha bwa mutima mweranda yamuzuye mu bapfuye. Mu minsi iri imbere tuzokumva ingene Petero na Yohani bafata ijambo rikomeye kuri iki gitangaro. Ubwa mbere inyigisho nyamukuru tuhakura nuko kuntu uyo muntu amuguruka. Uyo muntu ngo yaraza gushera agahera hanze y'ingoro y'Imana, ntiyigera yinjira. Uko gukira ubumuga n'ubumuga nogira ni ku ngero nyinshi. Hariho ubwo bumuga bwo ku mubiri buboneka, mugabo hariho n'ubundi bumuga bwo mu muzirikanyi no mu mutima butaboneka, mugabo bubonekera muri uku kuntu ngo yinjira mu ngoro y'Imana, ngo agatamba atarika, atazira Imana, yigina Imana. Kubera iki? Ubwa mbere bwobwo abantu bavukanye ubumuga nk'aba baba baremerewe n'iciyumviro kibishe kirura co kuguma biyagiriza, kuko vyitwa ko mu kungene babitahura ico gihe, vyitwa ko uyo muntu avutse atwaye urukurikirane rw'amabi y'abavyeyi biwe, rw'amabi y'abavyeyi, ibicumuro vy'abavyeyi biwe. Muribuka na Yesu igihe yakiza yampumyi, ngo yavutse ari impumyi, baba abatumwa baje mu Yesu bati ngo mbega ngo niwe yacumuye canke n'abavyeyi biwe? Mugabo Yesu arababwira ati siwe, sinabavyeyi biwe. Uyu rero mugabo ari muri iyo conscience, ubwo bwenge umuzirikanyi bimugajwe no kuguma yiyagiriza. Hari abantu usanga umenga turashobora gutegwa mu muzirikanyi n'ivyaha twakoze, shetani kaziramwo, ikaziratera umuzirikanyi wacu n'umutima wacu
ikatwereka yuko ataco turi buvemwo, twabaye ibintu by'ibimuga byo ngaho. Mugabo Yezu yazutse mu bapfuye, arashaka kuguhumuriza no kugukiza, kukumugura. Kandi ubwo bumuga burakaze rwose. Ubumuga bw'umuntu aguma yikengera, aguma yiyankuka utariko, aguma abona umenga mbere ari mu mwidogo wo kumenga atwaye amabi y'igihe ciwe canke y'abavyeyi biwe yiyo yamuka. Twibuke vya bintu vyose mbere kandi vy'ukuri biriho, kuko biba igihe bitanguye gukora ku buzima bwacu, naho abapsikologe bavuga bati nta bihari, biriho kuko biriko birakorera mu kiriho, biriko birakorera ku muntu ariho, biriho rero. C'est une réalité. C'est une réalité. Kumbure scientifiquement uvuga ngo nta kiriho, mugabo kiriho, kica kigira ni constitution existentielle ko kiko kirakora ku muntu ariho. Ntushobora guca ufata uti ngo nta biriho kandi biriko birakorera ku muntu ariho. Igihe bitanguye gukorera ku muntu ariho, biba biriko birabaho. Ibyo bintu turavyumvikanamo. Kuko hari igihe uzogenda mu bantu bize ibintu bihanitse agira ati nta biriho, mugabo biriho ko yaraba ingene bimugize. Kuko hariho ubumuga buri imbere muri twebwe, iyo tubukize n'ubundi bumuga bw'inyuma uzubona bukira. Uzubona bukira. Nico gituma uyu munsi mbere abantu ushobora gusanga bamugaye uko canke kuriya, habaho nogira nti synergie, nogira ntugushira hamwe ubwo bushobozi bwiza bwose Imana yatanze bwo gushobora gufasha umuntu akamuguruka. Ubushobozi bwo guherekeza umuzirikanyi w'umuntu wo niveau psychologique no mu mutima w'umuntu. Hari abantu bihora bishuka ugasanga bari muri chaise roulante kuko batarumvirizwa, batarafashwa ngo baherekezwe mu bintu vyatumye bamugara. Uretse ko kubumviriza gusa ngaho kuri urwo rugero, hakaza urundi rugero rwo kubumvisha ko borekura, bakirekurira, bakarekurira n'ababagiriye nabi. Ukaza ubona iyo amaze kugera kuri urwo rugero, wenyine avuye muri chaise roulante, arahagurutse atanguye gutambuka. Atanguye gutambuka. Iyo hamaze kuba ukumviriza umuntu au niveau psychologique, ukumufasha kurekurira abandi au niveau spirituel, ukumufasha kumukurako ibindi bica bimukorerako by'impwemu mbi, kuko bisanze umenga arabangutse kwinjiramo, ukaza ubona umuntu arahagurutse. Nogira nti rero ivyo rero Yezu yabimugiriye icarimwe muri ubwo bubasha bw'igitangaro. Petero na Yohani bamukoreragira bati ico dufise turakigwa. Tugire Kristo. Aho tuba tugira tuti ntidufise ico twoha aboro, ntaco dufise. Mugabo igihe uri umukristo naho udafise amafaranga, hariho ikintu gikomeye ufise womwa. Uyu munsi mbere ugasanga tugombiye tuko turafasha abantu bagowe, tugomba kugarukira gusa ku vy'umubiri, nitumenye yuko bashobora kugogwa ahandi hantu hakomeye igihe tutarabashikana imbere ya Yezu. Iyo yindi ntambuko ugasanga mu gufasha abantu twaheze kuco twita l'humanitaire, ntitwaduze kuco twita la charité, la caritas. Gufasha umuntu vyuzuye hariho kumwitwararika mu bimuhanze vy'ukuri ku mubiri wiwe no kubaho kwiwe, ariko hariho no kumudugana ukamushikana imbere y'Imana, agashika imbere y'umuremyi, akavaho yuzuye ubuzima, agashobora nawe kugenda mbere gufasha abandi bakava mu bumuga nk'ubwiwe yararimo. Aho hantu rero haratugora gushika kenshi. Hari n'abantu benshi bamugaye kandi ubona basimbagurika. Hari abantu benshi bamugaye duhora tubona ku misi y'Imana. Uyo monsieur amugaye, amugariye mu modoka nziza,
kazubona arazanye umugore n'abana kabadepoza imbere y'isengero, genda gusenga, agaca akata imodoka akagenda. Uyo ni kimuga imbere y'Imana. Hariho ahantu amugaye, kuko umuntu wese atarabasha gushika mu nyonga z'Imana ngo asangire ikiyago ciza na Yezu Kristu, hari ahantu amugaye. Kenshi mbere iyo niwe usanga abwira abandi ati mwebwe ntaco murimo, ntaco muzi, mugabo ntamenye ko afise ubumuga. Kandi twese mu kutamenya gushika neza mu nyonga z'Imana ngo dusangire n'Imana, hari ahantu tuba dufise ubumuga, hari ahantu tuba dufise ubumuga. Dusaba Mukama kugira ngo abudukize. Tumusabe kandi kugira ngo igihe cyose adukiza natwe dufasha abandi gushika imbere y'Imana, gukira mu buryo bwuzuye, gushobora gushika imbere y'Imana. Uyu muntu agakizwa, uwo muzirikanyi w'ukwiyanka wo kubona ati yavutse avukanye ibintu, tumuture Yezu uyu munsi. Yezu yapfuye akazuka, bya bintu byose ubisigaye bidutera ubwoba. Abavyeyi baradutanze mu bira biriya, muri abo bantu bavyeyi baca aho hiyo mu mihana, hari ibintu bashize munsi y'amazu bituma ugumuzirikiwe kuri kahise kumuzirikanyi mubi. Wewe vyaranse yuko hagira n'ukuresha mwubakana uronka umugabo, kuko hariho ibintu hariya derrière biva ku bavyeyi bawe, barakuvuze ko ibintu, baragutanze. Mbere wavutse barinje kuja kwambaza umupfumu, imbanyi ya mama wakigutwaye bashiriye umupfumu bati vugira ko ibintu hagushira patiri ngo ahezagire. Ivyo vyose biriho, nivyo Yezu uyu munsi ashaka guhamvya. Ugasanga naho uza gusenga umenga ntushika imbere y'Imana, umenga ntushika imbere y'Imana, hari ahantu umenga ugarukira. Uyu munsi iki kimuga kigashika imbere y'Imana. Nikikiri kimuga, ahubwo yamugurutse agashika imbere y'Imana, akigina Imana. Umukama tumusabe mwizuka ryiwe akure ivyo bintu vyose bituzitanya, tukaba mu vy'Imana ariko tudashika imbere y'Imana. Yezu igitangaro yaragikoze, kandi agomba kwerekana cyane tuzomera mu misi iri imbere ba bantu bose bari bamugajwe n'ugwanko rwabatumye nako bamubamba ku musaraba, n'ubundi buryo agiye abagana abashiriye inkuru nziza iri discret. Mwaranyishe mugabo ndi muzima, sinashatse gucanza kubatera ubwoba mpagarara imbere yanyu mu mbone ndi muzima, ariko ndabarungikiye umwe mwari musanzwe muzi mucako ngaho, kugira ngo ababere inkuru nziza. Kenshi hari igihe Yezu zo kwama turungikira abantu kugira ngo atubwire inkuru nziza yiwe. Dusabe kugira ngo bene izo nkuru nziza ziciye muri ubwo buryo nitwigere tuzihusha mu kuzakira, natwe tukakira igikorwa ca Yezu, tuba twakiriye urukiza rwacu. Amen. Amen.